Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Jumpa kita i bas pembahasan bahan PJJ-nta tanggal 18 seh 24 April 2021 alu tema meteh si pentingna i bas kegeluhen. Bage pe ihubungken ku sehna Berita Si Meriah man kalak Karo. I ja bahan PJJ-nta ibuat i bas 1 Korinti 13 ayat 1 seh 13. Iogeken kami jenda nari. Keleng ate. Bicara beluh kal pe aku ngerana i bas kerina cakap manusia, janah i bas cakap malekat pe, tapi adi la aku erkeleng ate man kalak si deban, maka kai si kubelasken e la lebih asangken gung si erbulnang, ntah pe penganak si erdeping. Aminna gia lit i bas aku pemere ernubuat, aminna gia kueteh kerina rahasia, janah lit i bas aku kerina pemeteh. Aminna gia cukup kinitekenku seh maka ngasup aku mindahken deleng pe. Tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, sia-sia me aku. Bicara kusumbangken pe kerina erta-ertangku, janah bicara kukorbanken pe diringku seh mate guna ndatken kemegahen. Tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, labo lit untungna man bangku. Kalak si erkeleng ate, ia harus megenggeng, mehuli, la percian, la mengganjang ukur, la sombong. Ia labo mekarus, la ncariken untung man bana saja, la pergelut, la ngkira kesalahen kalak, la meriah ukurna adi kalak erban si jahat, tapi ikut ermeriah ukur i bas si benar. Kalak si erkeleng ate ngasup gengken kai-kai pe, tek maka lit si mehuli i bas kerinana, tetap erpengarapen dingen saber i bas kai-kai pe. Kekelengen la erkeri-kerin, adi ernubuat masap kap, ngerana i bas erbage-bage cakap kesah ngadi me, janah pemeteh pe masap nge. Sebab pemeteh ras nubuatta labo dem. Tapi kenca reh pagi si kuh dingen serta e, bene me si la kuh dingen la serta e. Asum anak-anak denga aku, pengerananku, perukurenku, ras pengertinku bali ras anak-anak. Tapi kenca aku dewasa, kutadingken kerina biak anak-anak e. Kai si idah kita genduari enda bali ras awih si mermang-ermang i bas cermin tembaga. Tapi pagin kerina si idah alu petala-tala. Pemeteh si lit i bas aku genduari lenga dem, tapi pagin pemetehku e jadi kuh dingen serta nge, bali ras pemeteh Dibata kerna aku kuh dingen serta kap. Dage lit telu si tetap arus idalanken, e me: erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban. Janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban. Kekelengen ni Tuhan, Korintus e me kota metropolitan si sangat-sangat berkembang i bas zaman si enda. Seperti halna i bas kota-kota si makmur, kota Korinti menjadi kota si angkuh secara intelek, pemikiran, bayak secara materi, bage pe cukup-cukup bejat secara moral. Erbage macam dosa merajalela i jenda, si terkenal e me kerna perbuatan cabul ntah pe hawa nafsu. Bersama rombongan Priskila ras Akuila, rikutken rombongan Paulus, Paulus majekken perpulungen Korinti selama 18 bulan pelayananna i Korinti. I bas jemaat Korinti terdiri i bas beberapa kalak Jahudi, tetapi si mbuena kalak si non-Jahudi, si nai ia menyembah berhala. Kenca dung pelayanan Paulus i Korinti, tadingkenna kota Korinti. Erbage macam perbeben turah i bas gereja si nguda enda, si memerluken pengajaren bage pe perhatian khusus man perpulungen enda. Surat 1 Kurinti enda itulis selama 3 tahun pelayanan Paulus i Efesus. Berita kerna perbeben-perbeben si turah i bas jemaat Kurinti e ibegi Paulus i Efesus. E maka, iban surat arah perpulungen Kurinti man Paulus berisi permohonan gelahna Paulus mereken petunjuk i bas erbage-bage persoalan i Kurinti. E maka itanggapi Paulus kerina surat-surat si masuk man ia. Paulus memiliki dua alasan guna ia menulis i bas surat enda. Si pemena, guna mpengkena perbeben si serius i bas jemaat i Korinti. Hal-hal enda meliputi pelanggaran si ianggap remeh man kalak Korinti, tetapi itanggapi Paulus sebagai dosa si serius. Bage pe mereken bimbingan ras instruksi i bas berbagai pernyataan si itulis perpulungen Korinti. Hal-hal si enda meliputi soal doktrin tah pe pengajaran, bage pe perilaku ras kemurnian sebagai perorangan dan sebagai jemaat. I bas surat Rasul Paulus man perpulungen Korinti si erjudul Keleng Ate. Penungkunenna, engkai makana Paulus nulisken surat kerna keleng ntah pe kasih man perpulungen Korinti? I bas suratna e, Paulus mereken alasan si menarik, e me erkiteken perpulungen Korinti adalah perpulungen si menerima karunia-karunia rohani. I tengah-tengah situasi si kacau enda, itekanken Paulus kerna kasih. Ijelaskenna jenda kerna keunggulan kasih, karakteristik kasih, kekekalan kasih, kesempurnaan kasih, ras kebesaran kasih. I ja surat enda itulis man perpulungen Korinti, sebab sikap i bas perpulungen Korinti anak-anak denga. Kekanaken rohani e turahlah kesombongan dengan membanggakan karunia-karunia roh si lit i bas ia, tapi mengabaikan penerapan kasih. E maka i bas jemaat Korintus terjadi perpecahan, pertikaian, penyembahan berhala, kesombongan, sehingga turah pemikiranna gelahna ia si lebih baik, sehingga ia melupakan penerapan kasih i bas kegeluhenna. E maka kekelengen Tuhan, i bas 1 Korinti 13 ayat 1 seh 3, ituriken Paulus kerna keunggulan kasih ibandingken ras kerina karunia-karunia si lit i bas kita, bahasa roh, pemeteh, kiniteken, bage pe karunia ernubuat. E maka penekanan Paulus i jenda bahwa karunia-karunia rohani, adi la lit keleng tah pe kasih i bas kita, em sia-sia. Si peduaken i bas 1 Korinti 13 ayat 4 seh 7, i ja Paulus nuriken kerna karakteristik kasih. Tangkas ituriken Paulus kerna kasih si lit i bas kita jenda. Si menarik i jenda, Paulus labo menjelaskan kai nge situhuna pengertin kasih, tapi langsung iturikenna kerna sifat bage pe uga nge situhuna tindakan moral kerna kasih i jenda. Makana iturikenna, ijabarkenna 15 kerna karakteristik kasih erpalasken kasih agape. Selanjutna i bas ayat 9 seh 12, i ja i jenda Dibata nge pagi si mensempurnakan si la sempurna si lit i bas kita, i bas kelengna man banta. E maka jenda nge jadi perbandingan man perpulungen Korinti kerna karunia-karunia si lit i bas ia, situhuna labo karunia si sempurna. Bahkan mungkin i bas kesempurnaan e pagi, banci nge lenyap nge karunia-karunia si lit i bas kita enda. E maka i bas ayat 13 ipetangkas Paulus, iturikenna jenda kerna kebesaran kasih e. Kasih e luar biasa besarna adi ibandingken ras kinitekenta bage pe pengharapenta. Maka ketika Kristus reh si pedua kaliken, kiniteken ras pengharapenta berakhir. Dalam arti kata bahwa i bas kekekalan si pepagi labo berarti iman ras pengharapen i bas pengertin tertentu berakhir ka ia. Tapi si maksud Rasul Paulus i jenda bahwa kiniteken ras pengharapenta enda mencapai kepenuhenna, mencapai penggenapenna i bas kekekalan. Artina i jenda, Paulus nekanken bahwa kasih enda la lit batasenna. Kasih enda ertahan ia lalap, ertahan i bas penderitaanta, perbebenta, bahkan i bas wari si pepagi pe, si icidahken Dibata man banta, mungkin seh ngasa gundari adalah kerna kasih si luar biasa man banta. E maka i jenda itekanken Paulus man perpulungen Korinti, gelahna kasih e ngarahken perukurenta man teman-temanta, gelah sibangun relasi si luar biasa man kerina manusia, bage pe relasi si enggo ibereken Dibata man banta. Emlah salah sada usaha Paulus guna membenahi kesalahpahaman jemaat Korintus erkiteken karunia-karunia si lit i bas ia. Kekelengen ni Tuhan, i bas wari sendah enda pe meriah ukurta. I ja, i bas tanggal 18, jadi sada momen si luar biasa man kita, si pemena nginget kerna berita si pemena seh man kalak Karo, si peduaken kekelengenta ermeriah ukur i bas HUT KKR, bage pe i bas wari sendah enda enggo sinin kerna pelantiken si luar biasa pemimpin baru i bas gerejanta. Telu momen si luar biasa si nikmati kita i bas wari sendah enda. 131 tahun enggo seh Berita Si Meriah man kita kerina kalak Karo. I Beluh Hawar, Pendeta H.C. Kruit rikutken guru-guru arah Minahasa nari erberita si meriah ia man kalak Karo. Seh man banta genduari Berita Si Meriah si luar biasa enda. Adi bages kita ngukur-ngukuri kerna si enda, melala kal pengaruh si mehuli kenca enggo ilakoken tapi sialoken Berita Si Meriah. Misalna reh ngasupna kita rukur mehuli, lanai elem-elem, nggit ngalami salah kalak enggo sidat dalan keselamaten arah Jesus Kristus. Jelas perayakenta nggeluh ras erbage mehuli si debanna, e maka patut nge kita ngataken bujur man Tuhan. Erdandanken itaruhkenna misionari SZG maba Berita Si Meriah man banta. Tentu kiniteken ras keleng ate rikut ras pengharapen me si mabai ia reh ku Beluh Hawar ndube. Kai si penting guna keselamatenta enggo ipetandaken misionari SZG man orang tuanta si arah lebe, janah genduari enggo seh bas kita. Penungkunenna, enggo nge ndia sieteh ras sidatken kai si pentingna i bas kegeluhen enda. E makana, i bas wari sendah enda, tuhu-tuhu kita erlajar i bas surat si itulisken Paulus man perpulungen Korinti. E maka, marilah sicidahken i bas kegeluhenta genduari. Kasih harus ikejar, sebab karunia-karunia si lit i bas kita akan berhenti i akhir sejarah, tapi keleng e lalap erlanjut. Sebab kerina pengorbanan-pengorbanan si lit i bas kita erpalasken kasih nge, atau kerna kesombongan diri makana kita nggit melakukan kerna si enda. E maka kekelengen i Tuhan, i bas wari sendah enda mari sirenungken kerina kesalah-kesalahenta. Bage pe i bas pelantiken pengurus moderamanta i bas wari sendah enda, aminna gia la sesuai i bas ukurta, kerna pemilihan-pemilihan pengurus moderamen, tah pe kerna keegoisanta si turah. Erkiteken la tek kita man ia, ntah pe erkiteken la terpilih pilihenta guna jadi pemimpin i bas moderamen. Tapi arah si enda, mari sitotoken, mari sikelengilah kerina pilihen-pilihen enggo sikapken Dibata. Siredam kerina egota, sihapus kerina egota, tapi sitotokenlah bujur ras mejuah-juah man banta kerina.